الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, къутлайман сизин Рамазан айны. Лап да инг де Рамазан айындан да къутлайман. Рамазан айны ичинде гьали гелип турагъан бизге бир лап да къаймакълы гюнлерден де сизин къутлайман. Не зат деп айтсагъыз, витр гечелер. Бу Къадир гечелер геле тура гьали бизге, къардашлар. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны, бу Рамазан айны артда 10 гюню гелген заманда, имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислер: «إذا دخل العشر الأخير شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, артда 10 гюн гелген заманда, муна уже бугюн гирди бизге 10 гюн, бугюн 20-нчы гюн, 21-нчи гечеси уже, артда 10 гюн уже башланды бу гечеден тутуп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам белине тартып байлай болгъан, гечесинде юхламай болгъан шу артда 10 гюнню. Оьзю юхламагъандан къайры, агьлюлерин, яшларын, дегенлей, къызларын, агьлюлерин, къатынларын тургъузуп, шулай ибадат да этдирте болгъан. Оьзю де эте болгъан ва этдиртме де этдирте болгъан. Дагъы да айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, артдагъы 10 гюнге гелген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу алдагъы 20 гюн ичинде, хоть даже Рамазан айны тюгюл гюнлер ичинде, шундагъы гьаракат этмеген гьаракатларын бек этме башлай болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шу артда бир 10 гюнге гелген заманда. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан: «إن الله وهب لأمتي ليلة القدر ولم يؤتها من كان قبلهم». Къадир гече деген бир уллу сыйлы гече бар. Аллагьу Таала оьзюню ичинде 1000 ай, шу бир гече ибадат этсегиз, оьзге айларда 1000 ай, почти 83 йыл 6 ай, по-моему. Бу 80 йыл болуп къалса да, шончакъы йыл ибадат этгенни зувабы языла, эгер шу Къадир гечеге адам расланып, къыйышып ибадат этип къойса. Пайхаммар айта болгъан алейгьиссалату вассалам: «Аллагьу Таала мени умметиме берди Къадир гечени, шу Къадир гечени, шулай сыйлы гечени дагъы биревге де берген», — деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шону учун, къардашлар, артдагъы 10 гюн муна гелип тура бу гечеден тутуп. Гьали гечелер бек узакъ тюгюл, узакъ тюгюл. Ибадатдан арив оьтгерсе, иншааллагь, шо Къадир гечеге, иншааллагь, адам къыйышмайлы къалмажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан: «Къадир гечени излегиз артда 10 гюнде». Бирлерине айта болгъан артдагъы витр гечелерине: 21-нчи гече, 23, 25, 27, 29-нчу гече. Кёбюсю 27-нчи гечеге геле болгъан деп де бар. Тек оьзю артдагъы 10 гюн ичинде лап токъташгъан гьадислер, артдагъы 10 гюн ичинде яшынгъан, артдагъы 10 гюнню шо барын да бирче сыйламакъ бек макъталгъан китапларда. Пайхаммар айта болгъан алейгьиссалату вассалам: «فمن قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر». Айта болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ким шо Къадир гечеге расланып, шо гечелени ким тургъузса, Къуран булан, зикру булан шолай юхламай оьтгерсе, шо адамны алда этген, артда этежеклеринден барыны гюнагьын гечер», — деп Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай макътай болгъан Къадир гечени. Къадир гече биревлеге гёрюнме де бола, биревлеге гёрюнмей къалма бола да. Гёрюнмей къалмакъ башгъа о, яда буса гёрюнмек о шарт тюгюл. Шарт не затдыр? Ибадатны оьтгермек. Сагъа шо Къадир гече гёрюнмей къалма да бола сагъа. Бу биревлеге гёрюнме де бола. Тек гёрюнсе де, гёрюнмесе де, Пайхаммарны гьадиси не затдыр? Шо гечелер ибадатны оьтгермек. Шо гечелер, Къадир гечелер сен ибадатны оьтгердинг, о бир гече болагъан зат чы. Бир гече шо гюнге къыйышып къалдынг сен, 80 йыл ибадатны савабын сен къазандынг. Может, даже сен 80 йыл яшамаймысан да, ким биле? Яшамасанг да, яшасанг да, шолай сыйлы къадар сагъа ажру бар. Ан Василата, Пайхаммарны гьадислери, алейгьиссалату вассаламны, китапларда язылагъан, Къадир гече лайлатун булжатун, бир парахат гече. Ону маънасы не исси тюгюл, не сувукъ тюгюл, не булутлу тюгюл, не янгурлу тюгюл, не ел ёкъ, не бир зат ёкъ. Пап-парахат гече. Оьзюню гече шайтанлар, гёргенсиз бу аны, учагъан юлдузланы. Не шайтанлагъа урув ёкъ. Шо гечени шолай аламаты бар. А эртенине де шону аламаты: гюн чыгъажакъ, гюн чыгъажакъ. Тек гюнню шавлалары, шу башгъа гюнню йимик шавлалары ёкъ. Тек гюн яп-ярыкъ. Онда маънасы китапларда айта, шо гече онча да сыйлы гече, эртенине малайиклени кёбюне, кёбюне шо гюнню шавлалары жабаргъа тюшмес деп айтгъан. Китапларда языла шолай деп. Шонча да сыйлы гече. Тек гёрюнюп къалса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гьадисден айтагъан заманда анабыз Айшат сорай, радияллагьу таала ангьа: «Я Расулаллагь, эгер мен гёрюп къойсам, шо гече магъа гёрюнюп къалса, не этейим?» — дей. Билип къойсам, Пайхаммар айтгъан: «Аллагьумма иннака афуввун карим, тухиббул афва фаъфу анни». Пайхаммар айта: «Аллагьумма иннака афуввун карим, тухиббул афва фаъфу анни». Маънасы да, «Есим Аллагь, сен гечмеге сюеген чомарт Аллагьсан, гечмеге де сюесен, менден геч», — деп тиле деп айтгъан Айшатгъа, радияллагьу таала ангьагъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биревлер аврувун тилеме бола, биревлер машин тилеме бола, биревлер тюрлю-тюрлю затны тилеме бола. Тек Пайхаммар не айтгъан? Тиле гечмекни. Гечмекни тиле деген. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабасы Ибну Умар айта, закатул фитр, шу Рамазан айны ахыры гелген заманда бизге борч бола, къардашлар, закатул фитр фардун ала кулли муслимин, бары да бусурманлагъа, бары да гиччи, уллу, бары да халкъгъа борч, къардашлар, закат, сагь чыгъармакъ. Оьзден болсун, къул болсун, эргиши болсун, къатынгиши болсун, бусурманлардан. Гиччи яш буса да, ибадатгъа тийишли, янгы бугюн тувуп турагъан яшгъа да, барындан да бир сагь хурма, яда буса бир сагь арпа деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ону да маънасы, не ерде не зат ашала буса кёп, шо зат къоллана. Пайхаммар заманында хурма ашала болгъан, гьали араплагъа барсагъыз да гёрюне, хурма оларда биринчи ерде. Хурманы ашай олар, бизде аш ашагъанда йимик. Олар хурма чыгъарыла. Масала, бир ерде Китайда дюгю юрюле буса, дюгюню чыгъарта, например. Бизде де алимлер бар, яратагъан, дюгюн де ярата. Дюгю де бизде кёп, пилав кёп къолланагъан саялы, бизде будайын да къоллатма ярай ва дюгюн де яратагъан алимлер бар, къардашлар. Къайсы онгайлы буса, шоланы любойун чыгъарып къоймагъа яражакъ. Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам: «Закатул фитр тугьратун лиссаими минал лагъви ва рафаси ва туъматун лил масакин, фаман аддагьа къабла салати фагьия закатун макъбула». Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, закатны, закатул фитр, шо сагьын чыгъармакъ борч инсангъа. Борчдан къайры, къардашлар, ораза тутгъан заманда биревню артындан сёйлеп къойду, яда буса ярты-юрту тутуп къойду, ону этип къойду, муну, шо оразаны тутгъанлыгъын бираз шо тазалайгъан зат. Тугьратун лиссаими, ораза тутгъан адамны тазалайгъан зат. Тюрлю-тюрлю сёзлерден, къаялардан. Ондан къайры, мискинлерибизге, бизин пакъырларыбызгъа ашамлыкъ да дюр. Ким шону чыгъарса, лап да сыйлы вакътиси, не вакъти десегиз, намазны алдында, байрам намазны алдында лап да сыйлы, макъталгъан вакътиси шо. Шо вакъти чыгъарсагъыз, лап да сыйлы, къабул болгъан закат деп айтыла. Гьа, сорав бар ошай, гьа? Вместо зерна, отдавая деньги, нужно переходить на мазхаб. Абу Гьанифа. Да. Закат можно отдавать по Шафии мазхабу, можно и отдавать и по Абу Ханифа мазхабу тоже. Орусча айтгъангъа гёре, орусча сорайым саялы, шо орусча жавап берип къояйым. Когда делаешь ният, надо намерение, ну, по деньгам я остальное тоже сейчас объясню. Когда по деньгам или по пшеницу, когда даёшь, разницы нету, я намерился или намереваюсь выплатить закатуль фитр от меня. И ещё, кому он должен, например, жена, дети, от меня и от моей семьи, жены, сына, дочери, этого месяца Рамадан, этого года, фард, Аллаху Акбар. По мазхабу Абу Ханифа тоже надо добавить. Вот это ният. А если Шафии мазхаб, я намерился или намерилась выплатить закатуль фитр по мазхабу имам Шафии, ну, пшеницу выдать, выплатить. 3 килограмма там, а по деньгам где-то будет 50 рублей. Где-то вот так. Иншаллах, вот так будет. Ну, 30 рублей тоже хватает. Но в шариате говорится, что когда выплачиваете закат, лучше будет чуть-чуть больше делать. Потому что там в любом случае граммы вот это, не смотреть на граммы, на маленькие. Лучше чуть-чуть больше сделать, вот так лучше будет. И по деньгам, и когда человек по пшеницу, когда выплачивает закат, лучше будет чуть-чуть добавить. Къайтып гелдик дарсыбызгъа. Закатны чыгъарма ярай беш вакъти бар. Муна бугюн бу сагьатда чыгъарып къойма ярай. Особенно армиядагъылар, особенно бу рейсге барагъанлар, яда буса бир ерге гетегенлер, бугюн мен ният этдим закат фитрни чыгъармагъа, сагьны чыгъармагъа, чалтлыкъ этген гьалда. Чалтлыкъ деген затны къошма тарыкъ обязательно. Шо чалтлыкъ деген сёз къошулуп туражакъ, шо байрам гече. Уллу гече деп къоябыз да биз. Шо уллу гече болгъан чагъы, хоть бир гюн алда, хоть эки гюн алда чыгъарта бусагъыз да, чалтлыкъ деген зат гьар заман къошулажакъ. Мен ният этдим шу закатны, сагьны чыгъармагъа быйылгъы Рамазан айны чалтлыкъ этген гьалда фарз, Аллагьу акбар. Гьали сизге геле туруп биз англатажакъбыз. Абу Гьанифа мазгьабына гёре акъча чыгъагъан кюйлерин де, иншааллагь, англатажакъбыз. Сагьны чыгъармакъ бек агьамиятлы, бек важный зат. Оразамдан бек байлавлу зат шу зат. Гьали: «إن شهر رمضان معلق بين السماء والأرض لا يرفع إلا بزكاة الفطر». Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны, шу ораза деп айтагъан зат байлавлу, бизин тутгъан оразабыз, шу 30 гюн ач болгъанлыгъыбыз, бизин сувсап болгъанлыгъыбыз байлавлу именно бизин сагьыбызгъа. Сагьны чыгъармай туруп, бизин оразабыз шу кёкню де, ерни де арасында къалкъып тура, салланып тура. Закат чыкъгъан адамныки оразасы гете дей. Шончакъы да бек байлавлу. Сагьны чыгъармай къоймагъа вообще категорически ярамай. Категорически ярамай. Эгер гетген бириси чыгъармагъанлар бар буса, быйыл тёлеп деп айтып чыгъартыгъыз. Бираз къолай-къолай этип чыгъартып къоймагъа тарыкъ закатны. Вопрос бар. Гьа? Ораза байрамны Къурбан байрамгъа переносить этеми дей. Яшлар айланагъан гюн. Ай, яшлар айланагъан гюн. Этмей, ораза байрамны ораза байрам кюйде къоябыз. Байрамны, Аллагь буюрса, биз этежекбиз. Но этежекбиз гьар ким ожагъында. Гетген йылланы йимик бар халкъ оразалагъа юрюп, къутлап, уллуланы уьстюне, особенно уллулар, гьали бу аврувланы сиз билесиз яхшы, аврувлар саялы айтаман да, уллулар особенно зат этмей муну. Уллу адамгъа бек ура бу вирус деп айтагъан зат. Гьали байрамны этежекбиз, яшлар къыдырмай. Яшларыгъызгъа уьлешме затлар алып къоюгъуз. Ким биле, хоншулар гелип къалса, яшланы, валлагь, бизде вирус бар, чыгъыгъыз деп къуваламажакъсыз чы. Алып къоюгъуз бир коробка 50, 100, не билейим, 150 чаза алып къоюгъуз. Биз айтабыз яшлагъа, тек яшлар, яшлар да олар, энни чыгъып къыдырып къойса, биз оланы артындан чабып ойнамажакъбыз чы да, милициялар йимик. Хоншуларыгъыз, о-бу гелип къалса, садагъа этмей чагъы бир алып къоюгъуз бираз затны. Ва бизге къадибиз айтгъан эди, алма деп, ярлы болдукъ деп айтмагъыз. Садагъа болажакъ, иншааллагь. Тек оьзю яшлар къыдырмай. Биз айтажакъбыз къыдырмагъыз деп, яшлар къыдырмагъыз. Сиз де уллуланы уьстюне юрюмегиз. Телефонларындан этип къойса тюгюл эсе, бирев аврув бар, уллу адамгъа берсе, уллу адам гьали бу вирусланы гётермей кёбюсю, сакъ болугъуз шондан. Байрам тепсилеригиз де болсун. Гьар ким ожагъында эртен байрам намаздан сонг бир 8-лерде гьар ким оьзю уьйлерде къылып эки ракат байрам намазда, и бисмилла да салып, байрам гюн байрам гюнге ошама тарыкъ. Тепсилеригиз де болсун белсенип, оьзюгюз де болугъуз белсенип, арив гьар ким олтуруп, ай, хоншулар, авурмаянлар, может, гирип къалса да, бар халкъгъа эшикни, къапуланы бегитмежексен чи да. Гелип къалса, байрам тепси, барыгъызны да тепсилеригиз болсун. Сагьнам, а? Праздничный намаз будем делать, дей. Праздничный намаз будем делать дома. Иншаллагь, как жума, как таравигь намаз делали дома, и праздничный намаз тоже, иншаллагь, будем делать дома. Иншаллагь. Так. Закат борч болгъан, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гелип, экинчи йыл Рамазан айында борч болгъан, шу экинчи йыл и сагь да борч болгъан. Рамазан айындан бирче борч болгъан шу сагь да, закатул фитр. Сонг да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Ибну Аббасны айтагъан затын бу сагьат айтып гетдик биз. Барысы да борч, бары да халкъгъа. Гьали ибадат, например, намаз борч тюгюл, 7 йыл битмеген буса яшгъа намаз борч тюгюл, амма сагь борч. Масала, 1 йыл болагъан яшгъа намаз борч тюгюл, но сагь борч. Гьаж борч тюгюл, амма сагь борч. Сагь деп айтагъан зат, муна бугюн тувгъан яшлагъа, Рамазан ай, муна гьали уллу гече, уллу гече маркача чакъыргъанчагъа тувгъан яшдан барындан да сагь чыгъа. Тувгъан буса. Эгер маркача намаз чакъыргъан сонг тувса, шондан сагь чыкъмай. Бугюн оьлген кёп, Рамазан ичинде кёп адам оьлдю, шолардан бирисине сагь борч тюгюл. Неге? Сагь борч болмакъ учун Рамазан ай да битип маркача, и Шаввал айны шу вакътисин тутма тарыкъ. То есть уллу гече маркача намаз чакъырды, ахырынчы ораза чакъыргъан заманда 5 минут гетди, шо адам оьлдю. Шо адамгъа сагь чыгъармагъа борч. Сагьны борч тюгюл, къардашлар, биринчи условиясы, шарты бусурман болма тарыкъ. Бусурман тюгюл адамгъа сагь борч тюгюл, къардашлар. Тек ахыратда о саялы олагъа сорав болажакъ. Ну, дюньялыкъда шогъар бола чыгъар деп айтмай. Сагь борч бола къачан дагъы да? Сагь борч бола бугюн ярай, Рамазан айны аввалындан да ярай эди чыгъарып къоймагъа. Тек сагь борч бола къачандан тутуп, шо уллу гече деген гюн бар чы, ахырынчы гюн. Оразаны ахырынчы гюн. Аллагьу акбар деп ахырынчы маркача чакъырылды. Шо заманда ким сав буса, шо адамгъа борч бола сагь. Шо адамгъа борч бола сагь. Сонг да уьчюнчюсю, сагьны чыгъармакъ учун, сагь борч болмакъ учун обязательно болма тарыкъ ким? Бир сутка сама ашайгъан ашы болма тарыкъ. Бир суткача ашы ёкъ, пакъыр адам, не уну ёкъ, не дюгюсю ёкъ, не акъчасы, не бокъчасы. Шо бир зат да ёкъ, шолай пакъыр адамгъа да, шо адамгъа да борч тюгюл сагь. Амма бу эки-уьч гюнге ашама ашы бар буса, шо адам сагьны чыгъарма борч. Оьзгер пакъыр деп, оьзгер сагь акеле чи. Акъча акелди, будай акелди, масала, дюгю акелди. Шо акелген затдан чыгъарып къойма да ярай. Шо акелген затны тавукъгъа берме де ярай. Шо оьзгер акелген затны сатып къойма да ярай. Башгъа тюгюл, уже оьзге гелген сонг, шо уже оьзюнки болду уже. Сагьны, къардашлар, чыгъарма тарыкъ бола оьзюнден, борч оьзюне. Сонг геле къатыны, яшы, ата-анасы, эгер уллу буса, яда аталарына, балаларына, уллу аталары, шо оьзю кимге аш бермеге борч буса, шолагъа да шо адам сагьны чыгъармагъа борч бола. Эгер шариатда бираз ярты-юрту, бираз полный бай адам тюгюл. Шу, может, бардыр бир эки-уьч сагьы бар. Эки-уьч сагьы бар. Биринчи кимден чыгъартажакъ? Биринчи оьзюнден чыгъартажакъ. Сонг геле экинчиси уланындан чыгъаражакъ. Уланындан чыгъаражакъ. Къызы, уланы шогъар гире. Уьчюнчю ким чыгъа десегиз, агьлюсю, къатынындан чыгъажакъ. Шариатда къатынын алгъа салгъан, ата-анасындан къатынын алгъа салгъан. Биринчилей. Неге? Аллагьу Таала биревню къызын сагъа аманат этип берген шону. Бизин яшлар кёбюсю къатынланы бираз экинчи сортгъа санай. Тек шариат, Аллагьу Таала оланы санай, ата-анадан сагь биринчи оладан чыгъа. Ну, сени кёп буса, конечно, барына да чыгъып къала, проблема ёкъ. Амма бир, эки, уьч бар сагьынг. Бир оьзюнге чыгъардынг, баланга, яшынга чыгъардынг. Уьчюнчю ерде атанг тюгюл, ананг тюгюл. Уьчюнчю ерде къатынынг сагьын чыгъарма тарыкъсан. Сонг бар буса, ола ата-анангдан чыгъа. Шариат шолай салгъан. Ну, олагъа болмай бусанг берип, оьзлер де болмай буса олар берип, айтып гетдик чи, ёкъ адам ёкъ, битди, сагь огъар борч тюгюл. Борч тюгюл сагьны оьзюню уллу яшындан чыгъармагъа борч тюгюл. Масала, кёп адам ожагъында яшлары бар, уже самостоятельный, орусча айтгъанлай, гьар ким оьзюню иши бар. Шондан чыгъарып къойма ярай, чыгъарып къойма ярай, тек борч тюгюл. Гиччи яшындан 18 битгенче, пока бир баш алгъан чагъы, шу гиччи яшындан чыгъармагъа борч. Амма уже уллу болгъан, талашып айланагъан, уже иши бар, заты бар, иши ёкъ буса да бездельник, всё равно ондан да чыгъарма тарыкъсан. Тек сенден уллу яш, оьзю ишлеп болагъан яшдан сагъа борч тюгюл чыгъармагъа. Чыгъарма яраймы десенг, чыгъарма ярай, тек борч тюгюл. Сонг биз айтып гетдик, мунда кёплер бар гьалиги заманда шариатда, например, айта, шо уллу гече деген гюн, уллу гече деген гюн, ахырынчы гюн намаз чакъыргъан заманда адам къайда болса, шо ерде закатын берме тарыкъ шо. Гьали закатны гёчюрме ярамай. Торкъалиге, например, Алмалыгъа гёчюрме ярамай. Алмалылар мунда ярамай. Магьачкъаладагъылар бизге, биз Магьачкъалагъа гёчюрме ярамай. Ярайгъан положениясы бир бар. Къачан? Торкъалиде бир пакъыр мискин ёкъ. Вообще шолай, например. Магьачкъалада бар. Шо вакъти, яни, байлагъа берме ярамай чы сагьны. Шо вакъти берме яратажакъ сагъа Магьачкъала. Шо кюйде Магьачкъаладагъысын да яратажакъ шу якъгъа. Масала айтайым, кёплер бар, Къазанышгъа бара уьйлерине, шо уллу гечеде гьали чи булай барылма барылмай. Вдруг барып къалсагъыз, и ахырынчы гюн намаз, сен Торкъалиде яшайсан, тек къуллукъгъа баргъансан, оьлюлени гёрмеге баргъансан затгъа, Къазанышгъа баргъансан, намаз чакъыра. Уже сен шонда борч болду сагъа шо. Шо борч болгъан ерде чыгъарма тарыкъсан. Шу зат болмас учун не этме тарыкъ? Шолай Бабаюртгъа барагъан адам, Дербентге барагъан адам, Къазанышгъа, онда-мунда шо гюн ахшам чыгъагъан адам, чалтлыкъ деген сёзню айтып, ожагъындан чыгъарып, берип гетип къалсанг. Шо битип къала. Сагь бир керен чыгъар. Чалтлыкъ деп айтып чыгъарсанг, битди, сен къутулдунг. Шондан къутулдунг. Сагь чыгъа, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманындан берли, Аби Саид аль-Худри айта, имам Бухарини гьадисин гелтире: «كنا نخرج في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفطر صاعا من طعام وكان طعامنا الشعير والزبيب والأقط والتمر». Бир сагь чыгъарма борч гёрсете. Бир сагь зат десегиз, шариатда айта, 4 мут, 4 увуч. Шону бир имамлар санай 2 кило 400 грамм деп санай, бир имамлар санай 2 кило 700 грамм деп санай. Англашыла чы? Тек биз 3 кило деп айтып къоябыз. Неге? Ташы болма бола ичинде, чангы болма бола, къылчыгъы болма бола. Шо затгъа бираз граммлар оьлчемейли. Эгер будай чыгъарта бусагъыз, имам Шафии мазгьабына гёре будай чыгъарта бусагъыз, чыгъартажакъсыз 3 кило. 3 кило сагь чыгъажакъ бир адамдан. Имам Шафиини мазгьабына гёре. Амма чыгъарма сюе бусагъыз, Абу Гьанифа мазгьабына багьасын, къыйматын чыгъарма сюе бусагъыз, гьатта бу, шу китапны язгъан бизге Мустафа Бугъа деген гьали современный алим, Магьачкъаладан гелген эди шо. Бек уллу адам, сегиз-тогъуз китап сама язып турагъан адам шо. Шунда яза, имам Шафии мазгьабында дей, къыйматын, багьасын чыгъарма ихтияр ёкъ дей, будайын чыгъарма тарыкъ дей. Тек имам Абу Гьанифа мазгьабында ярата къыйматын чыгъармагъа, гьалиги замангъа гёре, гьалиги положениеге гёре, будайны бирев де барып ун этмей, ону этмей, муну этмей. Тек шону багьасын берсегиз, къыйматын, акъчасын берсегиз, къырыйында тюкен бар, бары тюкенге аш алды, сют алды, зат сют алды. Шону алып, байрам гюн сразу шо адам байрам этмеге бола деп айтып, уллу имам, шогъар ошагъан дагъы да имамлар бар, къардашлар, шуну ярата багьасын бермеге. Вопрос. Вопрос. Оразаны пропускать этген буса авруп, нечик, как выплачивать? Сагьны. Агьа. Авруйгъан положение, эки положение бар. Аврув оразада эки положение бар. Биринчи положениясы: просто жагьил адам авруй. Шо адам не этежек? Как обычно, как все, сагьын чыгъаражакъ 3 кило. Оразасына шо кафарат чыгъармажакъ. Неге? Аврув саволду, саволгъанда тёлеп къояжакъ. Шундан битди. Экинчи аврув, экинчи положение бар, къарт гиши. 70, 80 йыл болгъан гиши бар. О адам аврумаса тутуп да болмай. Яда жагьил адам бар, хронический бир авруву бар. Шо адам бугюн бу сагьат тутуп да болмай оразасын, и вообще, и болмажакъ тутуп вообще. Ну, такой авругъан адам. Неизлечимый болезньден авругъан адам. Или къартлыкъ, или же хронический бир аврув бар. Шо адам гьар гюнюне, шо затны гьар гюнюне чыгъартажакъ 600 грамм. Получается, савлай бир айгъа 18 кило кафарат и 3 кило сагь. Болду 21 кило будай. Шо 21 килону тутажакъ шулай. Гьар гюн чыгъарма ихтияры да бар. И лабартда чыгъарып къойма ихтияры да бар. Айтажакъ: мен ният этдим шу Шафии мазгьабына гёре шу кафарат тутуп болмайгъан къалгъан оразамны кафаратын да и быйылгъы сагьын да чыгъармагъа фарз, Аллагьу акбар деп, полностью чыгъарып къояжакъ. Бу эгер будай чыгъарта буса. Эгер будайын чыгъарта буса. Амма багьасын чыгъарта буса, гьали къайтып гелдик бу багьасына. Сюйсе аврусун, сюйсе аврумасын, сюйсе о сагь болсун, сюйсе кафарат болсун, Абу Гьанифа мазгьабында чыгъа бир адамдан бир гюнге 2 кило. Тутуп болмай адам, будай бермей, акъчасын берме сюе адам, акъчасын, багьасын чыгъартажакъ 60 кило. Бир адамдан савлай айгъа чыкъды 60 кило. Англашыла? Шу 60 килону багьасын бережек, эгер тутуп болмайгъан адам. Амма сагьгъа буса, сагьны чыгъартажакъ 2 кило. Бизин мазгьабда 3 кило чыгъарта, а буланы мазгьабында буса 2 кило. Багьасын чыгъарта бусанг. Гьали будай бир 15 манатлар. 15 манат, 16 манатлар шолай. Бир адамдан чыгъарып къойма ярай 50 манат. Шо уьстевюне садагъа да болсун. Амма валлагь, меники ёкъ дегенлер, шо 30 манатдан, 35 манатдан да таманлыкъ эте бир адамдан. Шо акъчасын тутуп, акъчасын оьзюнкюн де тутду, къатынынкин де алды, и яшларына да. Барына тутажакъ, атасы айтажакъ: мен ният этдим быйылгъы Рамазан айны сагьын чыгъармагъа Абу Гьанифа мазгьабына гёре, то есть сагьыны къыйматын, багьасын чыгъармагъа менден де, мени ожагъымдан да. Фарз, Аллагьу акбар. 500 манат тутуп, 10 адамдан, 10 адам бар буса, бары да, барындан да чыгъарып къояжакъ. Тек Аллагь бизин уьйрете деп, сизин де уьйрете болгъандыр аналарыгъыз, аталарыгъыз. Гиччи яшгъа айтдырта эди ону. Просто уьйренмек учун айтдырта ону. А так, на самом деле, в любом случае, атасы айтма тарыкъ за всех. Къатынына да, яшларына да, барына да айтма тарыкъ хозяин. Масала, уьйде атасы оьлген, къатыны. Шо къатыны хозяин шонда. Ну, анасы, получается, къатыны, эри оьлген. Шо анасы айтажакъ: «Мен ният этдим быйылгъы Рамазан айны сагьыны къыйматын чыгъармагъа менден де, мени яшларымдан да». Фарз, Аллагьу акбар деп чыгъартажакъ шону. Шу сагь уьлешинип тайма тарыкъ байрам намаз болгъанча. Байрам намаз, иншааллагь, байрам гюн эртен 8-де бола буса, к примеру, замангъа гёре, шу 8 болгъанчагъа шу сагьлар бары да уьлешинип тайма тарыкъ. Бизде Торкъалиде, может, бир ерлерде бар буса ярай, акелип сагьны межитге бермегиз. Межитге бермегиз. Будайыгъызны, акъчагъызны, например, сёйлегиз только Ата гьажи, Будайчиев Ата гьажиге сёйлегиз. Будайны беремсегиз де сёйлегиз шогъар, акъчагъызны беремсегиз де шогъар берегиз. Неге тюгюл эсе, муну акелип сиз межитге онда салып гетесиз будайны. Биз де билмей, о пакет не затдыр, может, ким биле, о бархат онда пакет излеп турмай чы. О сизин сагьыгъыз шо байрам намаз болгъанча барып о пакъыргъа етишме тарыкъ о. Мунда, Аллагь буюрса, биз ватсапларда йибережекбиз адреслерин, бар халкъны, шо нуждающийлени адреслерин йибережекбиз. Список этип, ватсаплардан, инстаграмдан, Аллагь буюрса, салып къояжакъбыз. Сюегенлер мунда межитде илинип болажакъ список, адреслерин бирче. Межитге акелмейсиз, яда оьзюгюз апарып бережексиз пакъыргъа, яда буса Будайчиев Ата гьажи, биринчи орунда Алжанбекова, номери нече экен ола? Будайчиев Ата гьажи, барыгъыз да билесиз, биринчи орунда турагъан. Шогъар сёйлежексиз и шогъар бережексиз. Шо етишдирежек оьзюню тарыкъ адамлагъа. Ол оьзюгюз беребиз деймисегиз, шо списокдагъы гёре берип къоярсыз, иншааллагь. Биз бу айтып гетдик де гьали Рамазан айны гьакъындан. Бу сагьны гьакъындан да бир аз заман ичинде бар затны айтып да болмайсан, бар халкъны вопросун да айтып да болмайсан. Нечик де гьали бизге 10 гюн бар. Таптаза 10 гюн бар. Гьали бу зат да яйылар. Сонг соравларыгъыз болса да, мени ватсабым бар, мени телефонум бар, номерим бар. Юртда тураман, сиз билесиз. Иншааллагь, сиз барыгъыз да шону тарыкъ кюйде де сиз сёйлеп билдиртесиз, иншааллагь. Гьали биз алда айта эдик, сорамай туруп этип къоймагъыз бир затны. Этип бир затны да, мен булай этдим деген учун сонг пайда болмай. Этгенчеге эринмегиз, тартынмагъыз, сорагъыз, звонить этигиз, языгъыз. Вопрослар. Праздничный намаз къайсы гюн бола? Праздничный намаз ещё не определился ещё. Пока праздничный день, байрам гюн, пока не определённый, пока нету никаких известий. Ещё 10 дней, иншааллагь. Будет время, пока всё покупайте, то, что можете, покупайте, иншааллагь. Готовьтесь на праздник, домашний праздник. Вы же, понятно же, да? Домашний праздник. Гулять не будем, иншааллагь. Только будем дома со своей семьёй праздновать этот Ораза байрам, иншааллагь. Сагьны байрам гюн, иншааллагь, биз сизге айтажакъбыз байрам гюнню. Шо байрам гюн, байрам намаз вакътисинден сонг бермек карагьат. Ну, всё равно берме тарыкъ. Гьали биревлер бола, ичемсе сагь чыгъамы дей, ичемсе де чыгъа. Намаз къылмай, намаз къылмаймса да сагь чыгъа. Биргине бир Аллагьгъа инанмайгъан атеист бола чы, бир Аллагьгъа. Шондан сагь чыкъмай, шо адамдан сагь чыкъмай. Къалгъан алкачы, малкачы, неси, песинден, бары да халкъдан, гиччи яшы, къарт гиши, сёйлеп болмайгъан, бары да жаны бар халкъ, барындан да сагь, закат чыкъма тарыкъ. Обязательно. Бархат чыкъма тарыкъ. Англашылды чы? Будай чыгъартамсагъыз, 3 кило, 3 кило чыгъартасыз. А акъча булан чыгъартамсагъыз, самый минимальный 35 манат. 35 манатдан аз болмасын. 35 манатдан аз болса, уже сагьгъа уймажакъ. Тек лап нормальный 50 манат. Бир адамдан 50 манат чыгъарсагъыз, шо, Аллагь буюрса, полный кюйде етише шо. Амма байрам гюн, байрам намаздан сонг карагьат, байрам гюнден сонг уже геле тёлевге, борчгъа. Гьали гетген йыл бириси йыл армияда тургъанлар бар буса, гетген йыл бириси унутуп чыгъармай къойгъанлар бар буса, тёлеп деп айтып, ният этип, тёлеп гетген йылны оразаны, шо чыкъмай къалгъан сагьын чыгъармагъа тёлеп деп айтып, фарз, Аллагьу акбар деп чыгъартажакъсыз, тёлеп. Обязательно чыкъмаса ярамай. Шу биз билегенче азан айтдыкъ да гьали эндигиси. Иншааллагь, биз тангала, тангала жумагюн, тангала ахшам, шулай гюн, иншааллагь, биз шу айтылгъанча азанны орусча да айтажакъбыз шу каналдан, иншааллагь. Къумукъча англамайгъанлар бар буса, иншааллагь, тангала орусча да сёйлежек, иншааллагь, сёйлежек Биймурат гьажи. Аллагь рази болсун сизге тынглагъангъа, сёйлеген бизге де. Аллагь рази болсун.